Kahan jotonan lamsogani vlogger jotonan sari kaham ang tabuk khe thangui dango dadu songnara haino siding ni berai tongna bagai inke bongni nok khe to salia songnai gana no inke himui thangte thangte norok bai kok salai thangte no bongni aro sogoya no nok no phuno gano haino sarik ni kisa kok rok salai tongna hine wan sogoi thangui dango ke iko ang je jaga ni sima start khaika aro ni simi no phuno gano iko hatayo hinke bongni nok kita bukhe ang saijong himui thangui dango iko ang o lama jikon satai thangnai hinke iko yang tei phaiman ayang tei hinke lama kotono haipan ayang borok tongo tai ma guri ukasal ma khe ma phayo haini bagai am tei thangliya pasawai tongo hasam panala thaipong kosok bahige kasil baijak wadai phaimani bagai halimer baijak tabake satung tongoi tongka phungni simi wadai phaimani ko ang sokpai kha obon bongni hatai tabake wadai ni satung srang ke nang tongka anakhe iko asok laijak iko bura buri borok khorok mai tong turu lap si borok turu lap ekdom kahama ke tong layo sabai kok ha video kok sawo oh video nok nugi mana yo lo oke kita kok rok salai kana nai tong di thepong khak lai kana ta bo khechung dadoi ko cho kam thaka kau si khagai ro nai mui sana ni baksa ha o asu kotor marok lang ya tei busa Abo. Abon tei busa yang to tong nai yang tei se busa to tong nai di ba iko obo mui thok po ni bagai ayang don na Bo. abo tei se toru abo tei se sikon hi ka sa wa sa kan Abo de. Da tong to ya bo si ki ya Kau milih rokha. se kotor kon khagi ro ja khom iko nai di bora phan kora tong so bora phan kaui thaman iko khagai na kha Iko rasa kah mana? Lelaki bhaga deh ko na to mana lelaki. iko obo khe kothong moisana bagai ta sing thak mani ke iko obo hingke common ma iko nai di lepo se obo common obo kiting nai thok kha aya nok ko thangai khulogai phurung nai naga thangai bubo jat ham sanai obo de ham na obo ham sanai nang konong ya ani ga am tuition Na apa pa ba? ayo De hiling na la hi. Nang tu ja ke. Ke. eko nil segana ang thaisa tui phaiga hinke tei thainoi ko mana ban ke dado tui ro phaiga panse sakang sogai tangai kha 4 hours later. Tabuk hingke horni mui songoi tongo muya chakhoi yo thepong buslei boro jakte haising blai boro jak uf ani mui motom sokha chakhoi mui songbai mani agolo iko chicken fry khaina kha chicken fry chajage balok soka haini bagai dinike kono butoi ganang khai songlia sudo fry simino khaina kha hingke iko obo hingke mikhumo haplok taklai bosoni obono puila bo hinoi mano tei paithak bo hinoi mano tamni hingke o khumlongo asake mikhumo haplok morok mani per kg si 1500 haini bagai tei paisana hipano se hatio sopai khesi asake puro khai borok pailai payo masi man thogya paini hipan se tei asake mo morogo tabo khe horni 10 ta tamui tongo jong tab se thaipang jalanya nai tongo thaipang basa te tasing sari go ang dado samne aro thangai khagoi to mane hinke thaipang kom ta hai kwa sikon ke to thogo haipan sai ne ganang wa sipan bong naran majaya kho iko chongjo to sabai pai kha jat ka hamno thogjak soka angke amta hai kwa sikon thogjago jotono no phung kaham tabo hingke ang norong no phunok nai ani mukphol thaisa thaijak ang buslei pai kai nai soka habose phangsa phangnoi buphang achayo hingke thuibai thango satung ni bagai tikiya hingke obo hingke chung mukphol bajani pai chawi je buslei rong mani abno phuranoi kai mani se iko buphang phangsa no tikiyo phangsa no buthai ka hingke asuktor kha hingke obo hingke ani muilok ang kai mani no obo
Iko tabuk si bosok na sawo hingke charok tangi riya ko te kisa bosok lokhe charok tangi resine bono hingke obo khe denta sarmani taklai batui kori ni bagi kono mui khutung se asok hamya sa hakaran ma asok ke front ongoi tongo tori simaya naidi ko oron rak frejak asok ke tui rok rui nai soka tei to store langlia osong asok ha bai mare khawai tongkha obo khaino gana ro phantok kisa chara rei romani hingke ang tabuk khe norok bai share khainai ani ageni kisa video clips tongo o mosong kha ang chennai o thangpuro ani kukunya ron tui phaimani moso kolok jat omo kisa pano yogya haino baja sajang nai se haipano ang kaina ni mosongo hingke ba omta hai jat no tabo gabono busloi abo khai tongo o pias hingke ang YouTube nai tabuk surungoi tongman si do ang bo saimaya ko YouTube phunu ko borok omta haike rawoi haino phobai kai rekheno asayo hinoi hingke ko risum bo haino asayo hinoi borok phunu ko ang omta hai bai sepano kai nei je ko hingke tabuk experiment khai nei legra na phaidi ade asanya asaya nor bo nai tong dingke ko bo mukhoi bo haino omta haike borok rawi kai phunu go haino gem obota asanya ang saiman tongo kai to nai jeke ko ang haipano aba asanya saiman tongo hingke o risum bai pias no hingke saimaya abo nailani jotono hingke abo ke ang nokni phantok tui phaimani hingke amtai phantok ki tingjat hamjago anara phantok kolok si tongo hingkeba obo tabuk obo haino kai runai hingke abo ke to berman butui rok sak ke thogya diba hingke obo to buta asayo saiman hingke ang sudo YouTube ni o pias bai risum si nai surungoi tongo abo ada asai norbo nai tongdi koidin pore asai ang norno phono gano hingke o kaithatam tongmani abo jotono rabai busloi nasinai busloi le mar kheno bangkha hingke mangna khibia haipano jotono kaibai runai asai khiba asai kha asai khiba asai ya o jaga ono kaisinai obo ang tui dram no raisi gei khaksam ta haike nakha o khaksao hingke ko moso kainai hingke tei khaksao hingke pias rok risum rok kainai hingke tabo oro busloi sari rakha tei tui bo kisa khoroi rogana hingke ko tei khaksa oro hingke pias tei risum kainai hingke omta haike no bono tabo kha kisa phobe ronai tei risum bahanyo kai ronai norok nang phunok nai do obo ade asai nya asai ya angbo saimaya wa sepan khaya ko hingke iko tomato bo khai rakha thaisani busloi siba busloi kom ta hingke tabuk oro tui kisa borai rosinai iko so finally ani pias asai kha after 9 days iko naidi hingke ang pias to asai phana asok kono ongjaglia do risum na khang asai glak ni tongma si risum bahanya asai kha tai iko tomato bahanya asai kha tomato khata asai ni saiman tongo hingke jotono asai bai kha iko moso bahanya asai kha ke belaino khasrang ka YouTube nai ang hanyo surungai nai mani se kai nai mani se jotono success ong bai khani jotono asai bai kha ke ba success ong mani baksan bula heda asai nyon hinine wansagoi kai ni man sa sai be kan ke ba ke moso bising go buran khum chak sara kai sa sai tong khai ke ko phantok ba hanyo phantok ki tingjat asok buslei go bang sarbe ru mani jotto na sai khanai di ke obono ang kai mani rok olo next vlog on rok nogoi mannai ke tini ni vlog asok jora nong sinai nasing tong di tei nang ni hamjang ma rei tong di tei hambai